Siempre. Cualquiera dice que no. Pero están cayendo chispas. ¡Ya va! Eso es todo. ¿Viste que se están cayendo? Y me van a quemar mis pepas. Sale uno de aquí. Y me van a quemar mi ropa nueva. ¿Y de verdad? ¿Se acabaron? A ver, Ajá. ¿me escuchan? No, Ahora sí. no. ¿Esto es un grito de júbilo? ¡Y un grito de guerra! ¡Un grito de victoria! ¿Y cómo es eso? Ah, no puede ser, no conocen el grito de victoria. Se escuchan esos aplausos, se escuchan esos aplausos, se escucha esa oración en cada grupo. Se escucha ese clamor en cada grupo. Y el Señor está descendiendo, está tocando. Querido joven, ahora escucha lo siguiente. Escucha lo que Dios te quiere decir. Yo necesito limpiar tu corazón. Yo necesito, dice el Señor en esta hora, yo necesito purificarte con el fuego del Espíritu. Yo necesito limpiar tu corazón. Decía David, decía el salmista, Señor, purifícame con hisopo y seré limpio. Borra mis rebeliones, limpia mi pecado, Señor. Purifícame, Señor. Cuando decía purifícame con hisopo, quería decir, Señor, límpiame por dentro. Con hisopo, limpia por dentro. Señor, límpiame por dentro. Así que en este momento, todos los grupos se abocan a orar por purificación. Señor, purifícanos. Señor, purifica mi vida. Límpiame de todo pecado. Límpiame de toda maldad. Señor,